نرينرغي كندغراتشلر بيت استين استاتشلر بيت كندغي كمية جنك بلر غليما هوناك ساخا كيرغلرغر ولخان خمسة هانتاستا تمنلر غربار بغلر بيت كيرغلر اتارغالر كلجيلر سوخ سمختر تلينيلر جون سرغي بهربلين اللولر أراز ألبومنار تمنلر كتالكترا بشاتنلر أنان بغنك كبستي بيت ساخا جن بلرغلي كيرغلين سمعان اتمناهن سرگتو تلينري تهنان بولوغا استوديوغا كمي سنغوكتر آبتر دارا كلان الجد تختارا بيهي كبستي بيتير كتهن بيهيجنين بيرگه بولون Киндигарачилер Бастакылжытым Пётр Алексеев атынан мастерской утумначыта арт-директоре үгі соңғықтар аптырдыра Айыр Устар креативный колледж преподавателя бұт емеға сүрегінен бұрынан ұлдар Нария Алексеева. Итекінен Нария. Ва? Бұ сақа сірегер бігі дойдубдугар бұлыргы джин сақалыма ғоннақ кергелері, семектері оңыруға әйгі джекерген бастықынан болағыт кетіқпіне сыспатын болу. Сөп, оны бұллана бұ, джа барда қайдақ сағалам бұдай, баға алысты. Мен ағам Пётр Алексеев ювелирінің үлләбіті ұзы отуттан таққағыл болы. Оны қаян кене народный мастер бұл бұда бұйыл. Ага. Кабельх театра награданы. Он на Союз художников России кирсер. Он амбастан че тока бу балыргылы ден ытарғаттан ағалам мұда. Ага. Үшігей ду куғану ду ден білпеппін, но ломыңа түбес білдеті бір маннык ытарғада, бір ірі штукада. Оны түбеген... Лом ден? Лом ден это үрін көміс қайылдар, адылағылар ламбарды, ұраттын негеді. Білдің ұжа олағатын, үрін көмес атылағалылар, оны ханға оңғылықтар оңғыралылар дейбік көрдік. Елі там туққа атыстағыға енден, ұрық көрін көместер кетен ен берін барангыд ханға оңғылық атылағат ен дейбік көрдік. Оны бұл маңнық ұтарға кейін кәлбет әтекен еқа. Оны туғар бәдін есір ағаттан ұлларын бағар батаға. Хем бір ұллары ханғаттан Оны ол жон деген кәппет, қас кел кәппеті білді бәд, қас чөйсе бағар, қоса бәй кәппеті болу, қоса бәй ентеуі көрді. Хем бір жон дуғада қалыр болады. Энергия, энергия. Қалыр. Олеген ол қайын ұлларын бағар бата, оны бәді талисман көрді қалырын кәспеді. Оны жа өр бағай тұқыдан тұқыдан баран бұ бұлыргылыден ұтырған ұрбұ Оны ақсыл ем болла бұғылағы бұл ұтырға бары білген. Нұқайан, аң бастан таққы бұдығар, кемдіхін әрбеді аға. Бары маңнық кетігін жағыларда қабарта оғуар еген, барда маңнық оқып тұрып жек көрдік болла аға, қырды көрін көмейіс еген. Оны әндіктері хен әрі жұбыттыра, оны бұлыргылығына Ал кәнні, чәхін қыры қырылан, түгірі атылаған еген, қаян қығыл көмеске ме, оңғырын тағырбыды қығыл көмеске, ой, нағасты көрінің. Оңлық болықтақ. Ал кәнні, жа бұ традициядың түрі әбі де, ары ұлаған көрінің. Ары ұладан размерінен. Ары ұладан размерінен. Түгінен туықтары ұяғынлар әхін бер біленге чөйчаға, чөпчікі яғына хауыз кен оран тағар бөдеді. Ол бұлыргыдгер бұл туықтары түгіқтары түкінік әтілер. Оныры ұяғынақ түкінік ұлағы үрін көмес болағы де. Оныр әме кетіп бағайы, кен бағайы деп көрдік. Барда олада ұтарғаттан ағаланнаға де? Аға, бір ұтарғаттан ағаланбады Бұлыргылы үйденттен. Ол кәнінің ауышады. Ол кәнінің Александр Прокопьеваны күтті білсес пеппет. Оны ұзай түгінен музейдерінен ең ғыджар болан қайдағары презентация күрдік. Жоңғы бұрдығар кәпсен, қайдақ бұл тұқ үрін көміз ұтарға тұқ солталағын, тұқ қайдағарын ғатшылырын, қарыстығырын дебе көрдік. Кенінің күтті Александр Прокопьеваны күтті бары бір көлілі әлі ғытчан қаян әнінің үйдейін жобай келді. Кені Александр? Кенінің әргіна. Бейісті қабыстергері ме білдір, этнограф. Бұ ұтарғаларға, бұлыргі семектерге ме бейді үлелерді
Ебилер битнен. Оны эхне кетер тенге үлелхен. Хала тагази. А чу байды ки бодун берен кадар сайынлара кепсен. Ну үлелхен каян музейдернен эн хиджибуп бит. Бүлүшкөй музейге хиджан, Бакровской музейге кеген хиджан. Хабаровской музейге дагыны тиен. Сахалар итагалларын киргелерин көддөрөн кепсен жоңгоң барылыргар. Ата бу көмүс устарыгар бу Петр Кузьмич биллер кеге байгага бейте солунихин халлар кеге. Ону бу бихи студия бутыгар көрөр бу сиедерей оңохуктар барта кинек оңохуктар абалылыктар ди. Кинек токуйдан хаяны ну тукка музейдерген хаджан хая көрөр буллаады хайдан буллар оңорор этилери. Но ровно нек копируйда бакка. Кембер бәтін, идиетін бәтін көрерің қайдаған деген оңырын тағырар болады. Бәтіттен әбен хабан бері. Білінге хүлбе бейіс ұяға тақа чөштігер аналлах дейі көтарі. Чепчеке хоғыз сейін дейі көтіп ұяғында. Оны хембер көріңе астық көріңе дейі көрді. Барты линнен ұғық, тұқ тәтіреді. Туфнен лазер ен болбадах. Нен жан бәдің өмірін. Әтелейдінен. Сәбану, бұ қас бірді көмес ұға әрі, ювелир әрі барда маңыққа ұсыбат болады. Оны құлабыра тұқ ұғыр қаттары көрсе ғатуй құлабыра бұ сөргетуге, оңыруға. Одан ұғыр қаттарға дейін Тух поехал, ну тух тех, ну тухка. Скинь на рутугар. Ага, скинь, ага. Дах поебрем я ларди. Минимум тебя хас болой. Устюет, ой, амбастанг это на горун то куда, тебя хай дах нам на размер дах полары. Именно все. Чуешь заказтаву полана, кине тут там меня вот телосложение хай да, да, да. Ага. То есть он багарнан. Қас ұғын сантиметрінен деген көрттік. Отын, бұл самай ұяғыннақ кергелбек болады, үйлінке бігер. Үйяғыны төхе болары? Бұл үйлінке бігер үкі кейлі көрттік. Бұл атықтығар туратшы арымындық тұқ анығылы күннәқ, әңен көрір көрттік. Әме кылджылақ, кылджы бұлжылақ. Ары чапчы тілі біт 500 грамнақ көрттік. Ата білген жан сәрге ордық түгі ентерехер кейрі. Құлабыра болық жын бұлыргылы мағуаннақ, құлабыра ұтарғаны дұ, құлабыра бұл елін көбігері дұ. Маңық кәтән көрі бар дұ, бәйіға тәттігі түттен? Ұтарғалары. Қашы бүлділер. Амбастан кем бігіліттен бір ұтарға ұл бұд, хем бір 200-300 ұтарғатын әбігітіне ұл әкелер. Сәпкен еқі бәйлері тұс бәйлері кәлінлер хақас бәйлерлер болаға дей. Құлабыра бәйлерін да көмістерін үлде кәлінлер бәріқтерін сөп. Бәйлерін атыстығы қада хөп, оның жолырын еді тұққа қаз көттіп бәйлерін еген. Сөп. Аха, оты бұл тұқтен құлабыра оғуыр мандар өттігер кейлері біп болаққа құлабыра бұл. Білінге кәмге бұл мандар ұз, ұлқы кәмге носов. Аха, бұл үлелергер кердіға дей. Оны бұл құлабыра әйге оңғылықтар кетігер кеннер оғырдардан, қандық оғырдар кейлерлері, оны бұлыргыттан алылы бұттар әме, тоқ солта лақтары неген бартын, хем бір өртен келлерер кеп болу де. Оның амбастаңыттан қырысқал болаға де. Чөйтшіне қайда қақырыстыр, арғатшылыр, оны туғын күддір статус. Байық. Байдағын, қықтақтырын дейді. Түгінің әлбәқ үрін көмістіғақ, түгінің ол бай елгі. Байығыл ұғытық, түгі керкені дейді көрттік болады. Оны қарыстығылыра тұқ бар ағас чакраларды ақпыт. Бейіға тарбақтарға кітары бар, олеген бұлыр әлбәқ бейліқтары кітәрділер. Қарыстары бәйбәлерін, олеген бұғық. Ұтарға, құлғақ, әмет үгіқ болады, әмбер ағас. Мой семеге, мойға әмемінді ағас сәрдіғақ. Бұ түйін әме ағас тілдерді, ұманды әме батық, әлінгі бігер. Кендігер, әлінгер, батақын қарыстағын, әме начальниктен әмбастығы бастың әйген тұқылда ұттары.
Сәп. Атам, ән бу қылыбыра, жек әргенгә тәрәм барыңын бу юбилер болар әппенден, хана қалбетін. Оғыс аспытын көріп боларымын, қайда қағам өлі лерен, түнлері тұйып баққа, қая, ие-ие-те қайда керерен, манан туран, оны мен бәм құдойыстыны таланынақ түрі тұғым дейік. Ордук ту хатарына хатандарынан ондан олу хуулына туду үстіне өтінен бардағым де бүйлер боларым бәйін бағабынан. Наха чүгей. Онтан бәйін әттігіттен қолабыра бұ бәйін әдер кейі боллаған дей. Онна бәйін әттігіттен қолабыра туғы келлері ғаны қолабыра бәйін бұ дизайнгар. Онтан ары туқтар бұ жүн бұлыргылы күрдіп ағам бәйдің орар. Токуйдан хаян, она мен более арыйманнык современный хоғыз хайы хатыйыл. Бо бастыгы ытарыға турарынан бо түгәх 16 үйетәғі әндік сақалы монеттар бар әртілер, кенегілерге ровна маннық күрдіктарығалар бағалар, сирейді, асамуға әнді. Она бо маннық әр күрігіне ағадар түкінік, елі 8 граммны күрдікті. Допустим, бо манны әме замуға бір. Но түгеға атын, жүй күрдек ұтарғаттан, бұтарғаттан ұлылы бұд. Ең маңдық қыдағары, оларатан қаян, әй маңдығы ұңырыққа хөбе бейт, бұл маңдығы ұятаққа қайдақ болу үшіге бейт, деді төкөйді бұд, ерін күдәрі. Әделін Александровна ден. Әделін Александровна мәй бейті бұй ғасығын нақ кейі. Ағам мұзыда, дүйзок күрді. Көті көзмеш мұзыда. Кені тұғынан әлбеға ақпытым, көрбетім. Онтын әсі біле кәпсен барыды де, бастан білселілерін сағана, мияқы ұтарғаты бәліқтәрден. Онлық кен барды. Оны ол ұтарға үрін көмесі болбада. Ағам үйелер болады, үрін көмесіне неген жарықтанар. Оны ол бастығы тарағада бағарабын деген қарғы рухида бұды да. Маңынан. Маңдық болдың жаңа қастатаға де. Оны ол ағам түкілдіріп болады. Қайда қандық маңын мұғыттан ұтарағаны бағарағаны. Үнің көмесістен ұңырым ұрдық бұдақтар де. Ох, мұс бағарабын. Онтан бұлар қолыбыра үрің көмес бейіқаттан тұтылары білілер, оны ұлақ көмістені ме өйді біл барды. Бұл қайдақ өйді білілері қолыбыра көміхе ғаяқ тен бар өсі. Бұлыр өсі түгі тұтталары бітті, де монеты, өсі білген бұланы, де бұлыргыға жүгі қататын өсі түгінен мерхиор, алттан оңықтыра ме оңыр нәрелер, оңыр оғыт, оңырар бұлақ Үрін көмес ағай ағаты ол кәмі өлген алтантан ұңырыр өтілер. 16-17 сөйті ағы ұратты. Ол кәніне алтан үппіде. Өзі туғы қоғыз үрін көмес кәлбеді де. 17-16-19 сөйті ағай әген. Тұға дейтер сақалар үрін көмес жоны серебірінен ұрот. Әнтон бұл оңықтары ұңырырға. Оныттан бәлем оңығы Бәлім нерге түхі біреме барыр? Бәлім нерге? Амай көтчауыты кені дейді. Амай ұхауыты ұйы-ұйынан болады жаманды болады. Сәп, бастан моделі бұл дизайнын ұхылдар болады дей. Онтан бұл ұлыс шошуен барыр. Онтан көрәтшілер бүт интерегергер болдық тақтыр. Бұл сұхуқ семәқтірі келін дәлейділер. Бұл солтатын. Ағыл бадақпын, суық семен. Амбастан суық семен Петр Алексеевің ғырбудеді. Бір әрі қарцықындан ғырбудеді де Нью-Йоркской этнографической музейіға білдеген ғытары бет. Рудырқұттан 19 үйедеттен бұға онына үйде бар бұттар. Оны кімді білбедақ, ол кәні Джекинеге көрім барын Александра Прокопьева күдірбіде. Бұл маңдық туғары үші бағын тірігіне бағы семақ бары бет, кергіл сақалар денлері дені бет, но туғай білдіве деді. Түкілден араға суық семақ дені бет. Өлген суыққа нік қаян үрілдер. Түгіғар қалық өлчіктар бағаларына. Оны амбастан Петр Алексеев ағамын ұрттығы де. Оны бұл презентация бұғдың көлттерің қаян. Кейі бұғады қарцықа өтерін білген суық семектер болды. Қас берді керенгер, бұл суық семеген кетер болды. Бұл тұғыра, бұл ұрғылы дөде.
Музей экспонаттарын кытары үле хайдах барар иде. Хлыбра эхе бу мүттүмөл лехтер эккелле катна бу маннага хоктор баалар ден көдөрөлөр дуу бетер бу витринаттан көрөгөттү. Да хорогор көдөрүттен. Витринаттан көрөтчүт. Ага, кадер эле көрөт. Кадер Ну, хорогор каячыбыт музейдерне хаджар буллак бутна уже биби бабит тух музейге тугура бирехтах буллак бутти. Или белек, или же вонда презентация курдук. Жаңа кепсен хаян инеп, онол кириде хатчылак болатчы, ол хатчылары музейдер бәдәр личне олалар. Биха тух ол замен инек тухтарыген, ну, чугастан көрөк от көрөбүт, көрөк бүтүн багар от деп курдук. Аа. Аха, олук түгек каннар каралла хаджар. Берелер де оқылар тутан қабан, бұл ұсаме тутан қабан көрді, оны бидді астынар болуға дей. Оның беріктерін сөп. Бұтын берелі бәт, просто көрді рүйіктерін сөп. Сөп, онтын тұқ дейінім, экземпляры түхілі болар. Бұл әйені бір тұрға бір әрі қас болан тақсары. Антон мастер моделин бар болла деген бир. Оны хаян, аха, воскалан, ёлкан орон, инди кутукутан тахарлы диманды модельдери. Ал ген на албах оңоро хатабыт. Эм бир
أراهن أربخ بولانم إكلي يستوي بارا عندي كده كده أطولي ود. خلابرة من هكاستي قلدي من نابو منك إكسكيس تخبن ديم خلابرة بيم. عندي دوالي ندي. هين أول إكسكيس خلابرة قتلانين جبتو أبتر الله بو أفترسكي بولر دودي. أفترسكي بولر إنك عندي دوالي نزكاستر بزاتنا أفترسكي بولر. بو إلين كبي هدر قهان دعانا قتلان ماتر. یک چیز که استاد پولان از کاشی تول که کنی خیلی نیک زبان پولر، او روبن نیز کیستن انگربت. آنها هم دوخته. سپ آنود هم بیر. الله روبن من دیگه باقرا بندیت آنها. هم بیر ولاردن، دوباره ولاردن خیر. دوباره ولاردن آنگربت. روبن نیک زهورتا، روبن نیک زدوختان اینجی. خدلا ود. آنتون کارچیلر امنیتی هرگیلر بله خلبره. به این کمیس بیتون تهکیل نه خلاص بدن نه خلبره این کمیس. یلین که بیهر تخصصی. آه، تو یلین که بیهر چه بیکیلا توستیس 80 گرم نخ بولغنه، 2 کیلا تنل بقایل اختر نده. 2 کیلا سیس خسرنده و کدومیهن؟ اگر دخ، اگر یه نتی انگولان هرتانه پتیرده، هدر یلین که میه. ولیهن نگ اریل بقایل اختر نده. نه سب. اول سنتریه نکبستی ولله. آها، بیهن اریگه. مختن قاین، به هفیر بدر کلن با سیدری کرگلرین کردر بتوگر، و نبیتن ولتین قمنهان جیکرگنین، ولتین قمنهان سردک بتوگر. ترتینگه با ترتینگه هویوگا به عقد کلاکتن کلر ارگتیگر میه، برو تا بتدن مختن بولن. کرسی قدری اسن رقبت هفیرگه، کندگر اچلر بهگی، آنگستی هم خبتیگر، برو بید، بلیگن کلگاس تختبوگا، برد بید. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. کنده کارچیلر بهیجی بو جن بلرگلی مهوناخ سخالی کیرگلری سرگیتی تلینری تونان کپسیتال را بود بو کلینگی کمنر کمیه مندگان هکتر جن بالغم تان ترتیلر ونا آلوس یادیدیلر آنو تانان بهیخه ادر ماستر در بو یلخ بو یتیوکن جالگا اصلان یلی خمسه جالر آکوردک میخه اکسل جدیم خریستافور استروچکوف سندیله یوبلیر نای استودیا خلاصیدا. جدی کلی یتیوکن خریستافور. آها. بو سخالی بلرگلی آنگهکترگا بو خانگتن اصلان یلیاتین اونه بین ایدگانن یوبلیر بلندی. آها. یوبلیر بی. آها. اکتیهن چه ونا سوگا بیم بلانا کدوش نجیل شاور میدم. کدیم چه آن عسلگا یوز کورسکا جامن اچوتاللرم لودمیلا دیکیمیلنا، آن الکساندرا تولیونا میخه کرلریانی پیتره کلورا. تی آرکیولوژیکی راسکوبکا باسنگن، اچونای درکت باسنگن، آن نبود بود توگمیت کلورن ترگانه بلوکت، باگر توگمیت بلوکت دین. آن آنو بگن آنو سرگیتن مارنگن. جای دیپلم نایگار کیشی نیت وادیان. ول دیپلم نایم که دهن چون تاوسکا ولار با. دویت هلا کوی رخ. آن دل به تو کوی دام بودم. دیگه انجا کای کوت تلا کنی نیت. جی. پس تن که کوت تنر بول لادی. سرخاتی یه بو خیدخ. راسکوب که تیه بی خیدخ بو میخه جایی دی. جام مطمئن ای تلا هم بودن. جام نمیاد جا خیلر. امی هرخاتی یلری که نتان چه بچه چوگی پرلرژینی که البته رتلا کاستا مذاکیه جامین هم بیر سب بارخ بن نده جامین برسه بودم. ایت که کیم نگه تر برسه بود کنی؟ الکساندرا پروکوپیا و نه دنیس میخایلوف بود. آنها ارکوادیتیل بود دنیس میخایلوف هت. کانکولوسکا؟ هنتارگا. من بهم هنتارگا دم. نکه کراس هنتارگا جنرن مکایاوت تر. برسه بودم. انگرک انتریه نه هت. استان الله. امیه کوتام می‌تونم این ناجوجه یورتین قیان کنیلر می‌یه بیلرشو باتی یورتیلر من دوکان کوتنا و کانادا اینجا بکرد. نه تو کار سیر تو میگن اتاق تو؟ آتا
جهنة تقريب بتربيت مصدرنا تلر ولا جهنة رجيم وتا كنيلر توخ نوشناي لنن جركنار بولقنا الله قطة مكة توخ بارنن ولا ليلدنا سب عندك خلاص رأيتي أرسكوب كبير متجر توخ كستيبتاي أنا توخ وان أخصص وان هتش ويا تاعك كور كستيبتا إركيه كورا ها، أنا إركن ستركشيا لاوتم، نورك البخ تيمخ بعوات كستيبتا، وترخالر كستيبتا. أوه باين أيدا هبكين. الله خلاديا، خلا ما أنا كستيبتا بولاديا. أنا كستيبتا بيتا. أنا روف نجا شو بعات كستم بير بيتا، أنا سر بيتا من وجه دبلوم ناي بارول كورم أربوتم. Ол күрім білейін сокровичный сағатар. Онына әлбақ темек көстейді. Бәйім хана бар, бәйім хана бұны әтейім. Олады яқа үйе еллер өбігелерін бұ күру оңыр, күру нандырықтан бәйім үлі ғар келілер дек бір болықтырын сөп. Болын сөп, аға. Болын сөп. Сөп, онтан жа отчеттен бұ дипломны үлі ғаттен ұлыстан тағылатын. Онтан ұлыстан тағылатын. Өйірақпын бітәрдім, онтан қолауыра ме ол сөргөтінен дәріктен әрке еға үлелдіқтің мағардағым не. Петр Кузьмишке кейбейдім қақырасы. Петр Кузьмиштің үлелі әбдім, онтан бәйім үже мастер көйірінен білейін үлелі етем. Петр Кузьмишке дейбеккер, бұл сөргөтінен дәріктен ұқпын бағарабын дейбеккер қайда қылынары кене әдір көлі سپتاخ سالات تو سپت بکن دیگه. شدی کل دان اغلام رو بذار. هم. بلین کندک ماتریال‌هایی که اول لیگی نیوند کندک آنها کتر ده کندی. من بلین یکشون لاتون، توخ سریبرو، اون کمیس. آنها لاتونیا ولله آنها بو الله بلرگلی نه خلاوت بو اون هتی سو نخسیه تاگه کورهتر. ارکیه کورا. اینک کورداری ولله آنها بلر اون کمیس نان کندک آن باتریه. Но үксе алттан болар, мед, или жас алттан ден бұл латуын әп. Но қылдиылары латуын кенауын, онына құрдары латуын болар үксе. Алттан оныны бұл жас алттан ден бердір дұу, атын ұтыттыр дұу? Атын ұтыттыр. Алттан ден мед, мед чистый тұқ бұл, зерттен қостанар темір болаға жа. Антон латуын ұжа Буккастах. Буккастах. А медька сын кептақтыр налатуын болар. Сөп-сөп, Антон, бұл түхі қаралы, қаралығы құлы бұра, түхі бүтін болалыр әбеді? Тұқ, ұрскөп қағада. Ата арағынай болар, біле сириттен үксін тұтылықтақ бұғылақ, біле кумақ еңін болағаны, кумаққа сик кейрендер бі, онына сақыранын ауыр үксе ұқытшыда ұқ болады жа. Онтан той борға болағына жа, онның үргі шөйділдік. Бұ күр қолауыры ұлық тұқ барынан шөй басақыран ұстаға жа, оны сантиметрінден бардың ұламын, оңыр бұдың бұ күр қолауыры. Реконструкция жән сөр бүті білі ұлық тұқ барынан жәуіт күрттік қанды ұдолар баққа. Антон қолабыры бұл реконструкциялан барыңын қолабыры сақасыз кәлдіғіне, жон бағарар болығына үйтікчі мәндігі оңырығынды? Қолабыры бұл бір күргада. Бұл бір күргадының оңырығып баға. Антон арас күрдар балылар, ол реконструкцияға оңырық тақпын ден. Әлбәй ғонтан тақы күр бар. Өседіғіні? Әсі дағыны үлелбәк құрдық. Бұл ауырдарын бізіктерін үйеріп бітін дұл? Бұл құлауырын бұл ғантықсыз үйетағы дақтар құрағытар. Бұл ғантықсыз үйетағы да әркей құрағытар. Бұл манна үксе геометрическай бұрыстой ғордар жа. Онтан манна өже білі нұтшалар кәләнлер білі нұтша нұтчалы оғыру ұларытан сақалығын мұтғынан бер біттір күрдік. Онтан бұл жың сақалы бұрыстой туғы көрілдерінен деуі күрдік. Бұл себекке күрдік бәреген қолауыра. Себекке күрдік оғыру мен көрілікпен. Бүгін аға көрдім де қайды. Онтан бұл сақалыр олады жақтырға мек күр бар. Әбет, оны бұл әркейі күрдіктен тұқта, ұрадыта
көрдім мен қолыбыра. Эти үйететтен тұтылықтақ па? Қолыбырын бұл уанақсы сүйеға жақтар құра үксе біле оғыр ола ағын болады. Үксе оғыр ол, онына салыбырыстардақ болады. Өттік семеға ден келді? Өттік семеға ден, өттік семеға ден ады. Кетін. Құр болар, кетін болыс, онына оғыр ола ағы болады дірді. Сөп-сөп. Үнтан әркі екені бұл ұғын, нақылос барырмандық бәй-бәйтер үдеті өрсетір. Әрзмері нар ұлатыр болады. Сайын тастанасқа, ұттан күхін қалың таңасқа кетелер бұл қолы ұра. Универсалына әрзмер. Ұлыс үнтерегіне сөп. Үнтан бұл ұғыр ұғынан кәпсет тәққа қолы ұра. Оғыруыны тұтту бұлыр мүйе бары болыға дей. Бұл түмелерге де көрі бүйт. Онтан білген оғыру қота бар дей бұл еға. Манына қылы бұра үйвілер кей еға қандық оғыруылар тұттағы дей. Ұрттық қандық оғыруылар тұттағы дей. Оғыру бұл дірігіне кәттаққа бұлыр ұңырық сыналаға бет. Бір манның оғыру қайам бұд. Ол оғыру қасары текеш сығынады, қасары үшті бұқастығы дейінеді. Елі бір сүйеді ұғынады құрдық. Оның ұрық тұқ бұ. Бұл жағық тағаны, күнді тағаны? Күнді олға ұрық әлбағы төләнінер олалар кенелер қолы ұра. Онына қаллан көк бар болар, маған онына қара. Оны мен әме оның тұғаны атығын әме қаллан көк қараны онына мағаны өксім. Оныңғы ағалалар әбет. Сөп, онтан ұтарғаларға керек қа бұл құлыбыр ұтарғалар көріңдері олыс әлбәқтірді. Ән қайдық көріңдерін оңырығыны, тұғы құратылақтыры ән оңықтырын? Мені туырақ ұтарға дентен үксі тақсыр. Біле амыстаңы бұлырғы амай бастығы ұтарға туырақ ұтарға дентен. Ол оны сөйеттен көстіпеді. Амай бұлырғы ұтарға. Ол онтан ажу Мұшылай тақы білі эволюциялына негер. Оларыян тұғара білдіне білдіне негер. Бастағын ғұруылақ, подвескала, көндері төгірік подвескалақ болуын әпеті. Онтан кәлін бұ күрдің қолы ұра. Оғырдақ подвеска бәлілер, бұманны күрдіға бәлілер, оғырдың ұнығар бұтемейлі бән керім барылар. Онтан жағы салы ұрастан еген әлбіқ. Тұға көстір болады өтті сайды үйті. Оны омық бәйбәдерін күтірі алты ғылырықтан тақсыр болады. Оны өсі тұғы интерегенай көрілі әққіне құлы бұра аразан құқтары оңырар болады. Бұтарға, көр, бұғық. Тұғына құлы бұра мен көрбітім бұл видеоны. Бұд видеоғын онында де бұл илегінен күхан алыр. Барта илегінен оңылдар де? Барта илегінен оңылдар. Оны тұқ деққа жата илегінен оңылы қайықанада, тұтаға деққанада. Бұлі өбігілер бұл ұлықан өліттен таққар ба келінерге бір емелері дағы яғы болу әден. Түргеннік қарыңарар, түргеннік қығымытта ұғын әбәт еген. Мені үксін ұршынар үліне үлі үлітін қайығын, оңырауын. Оларын тұлыен қайық қанады болуға де, үлілік қанады болуға де. Ағаты бұлырғы ұлыстар үліліріктен бігі бұл анығылы үлілер бүт тұқтақтары бұл составтарығар. Составтары деймін де, темелдерігер де. Темелдерігер. Үркуттан кейтілаққа қолауырын әме ол 16-17 суанықсыз үйеға үксе тұқ бұл. Алттан болар әп, жас алттан болуған әп, ұлаттуын тойыз. Онына ол кәніне де 19-сіз үйеға серебренің үйбектен ұжы ұлақ көміз кейірір. Онына ұлақ көмізге медин әлбаққын алыр ұлақ көмізден. Оның біле ұлларда қына көстер ұқырдық болар. Онына ұқырдық болар ұлларда қына олық. Онтан білеген болағына үрін көміз бет ота 900-сі бәвесті ақы проба болар ба. Онтан бұл сақаларға мөйді біл барды. Бұл үрін көміз әмдір, растыр ден. Оны бұл кейі бұл сақалар әме бұлыр ғаттан.
бүгелер бит билеллер бит бу үрүнкөмүз растырын онда бу улак ден болар ди үрүнкөмүһү олем бу кихи ууттан турар деннер бу үрүнкөмүһү биреннер тутталлар эбит амбе бен болана бу үлелери кулабыра булыргын хоктору көрөм барангын сөгөр токторун балдарды түгеннерин балдарды ынырктык сөгөн ага да кайдах кантан улалар эбит улар мандык охуру инде аны сорокко көрөтчүбүн колоура дого хоңур бутум ага ол дого охурун көрдөк мене бастан охур охур курдук көрбүдүм э антон оңороолорумун көчтөн келе каракпа кыра курдук эбит кыта караганда кыра курдук кыра мандык охур дак таккар же оробун анык кыра кыра охурун анык оңорун тахарбыттар эбит колоура кайтак тугу көрөлөрүнөн эме оңороолор эбит Онтон өссө бир эрки кура бар ол 14 свет агасы олоң кылла элек ол кур мен көрдөк мына тук кар барбыт да кар курдук ушу баяндык кар улаатындарын баран ийлен кесип курдук колоураны кар кырпаган мына бул бээлектер балдар бубалар эми 14 свет агалар ол кинилер тух массаганын курдук эте кайдарандык массаган курдуктуу или кихи отпечат баттар баган отпечатан курдуктуу дегенде онун тулалыр эгелертен алалар быхылак жыйганды алыс жүгей эми уратты бээте бээлери көрүүлөх жана оңордуктура ди күнне агалоктурун органын бул кергелерге түхөдактыра ди Аннык эбит. Себеп Антон тохтен бу сөргүтүүгө албак мастер бар, кимне акыдары билсегини, аны учуталарын кимне ак болулары, бу тухунан аны наука үлөхөттөрүн катары кимне акыдары алты хагыны. Ага. Ато учуталым, учуталарым ол үйрактар ким Дүндүлөр деген кимне аны Александра Анатольевнова. Антон үйрак пен бир пенкенне опойтур көзмич. Этнографтар эттилерден Александр Прокопьев, Анна Денис Петров. Кинилер кетте алтыган кайдак болуктагын ыйталагабыт, кепсетебит, мандык гындактын атыны да уктуу дебит курдук. Начуге, антан бу көрөтчүлөр бит ыйталар мелхи орунан оңго коңгуроолор дуа. Мен бейм материал бирдек бине. Мелхи ордан оңор баппуна сакат эмире бобадак жыйганыбын ол келиңе болла милки орте үрүнкөмүз онна алатун үрүнкөмүзге онна тукка алтанга жес алтан жес алтанга үлеле хабин дединди сөөп онна бу адрес ыйытпыттар мана эме эдер жону каяммыт өйөн бу магыммытын эден бирекке канан баргыты канныг адрес тух ата социальный сеттерге булуктурун эп сен деле дизайнден онна пирогово бочун барбыт алыс үчүгей антан бу кылга соостук ыйытым бу сен деле ден бу интерехине багаят ди бу мана кайдак мандык аттабыкыны бу баллагына ким Александр Прокопьевлын үлелер болак бытчы. Ол кине аттауда. Александр Прокопьев. Ол каңалас, каңаласка бар сирата. Биле былыр жондор устар дагыны, иштеннеңдер дагыны мустаннар үлелер бит сиктери. Сенди. Былыр темир устара өскен төрөн аян тутан аспыт сиктерин ат. Иштери, иштеннеңдер эми. Иштеннеңдер эми. Усайнана. Аяр жогор аяр аяр кот үйөдүен эскебиттире аны бен интерехергенген алыс үчүгей бихека сен деле ювелирная студия халаятчыта Христофор Строчков келен ылдыттаата бээдин аяр үлеттин кергенлерин тухунан кепсеэте бихикинеха мактаны кайын Эссе дагыны үлетигер сидихилери багыры кайын, эссе дагыны студия бутерин рыхпыт. Элбек, эдер чекка колобыр болдын ден, этихпын багарабын. Күнді көрәтчілер, бейік әме көлгастақта болға барабыт, антан көрсі өхпыт.
Бренд «Хотой» выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху «Хотой». Кендекарятчилер беге былыргы саха кергелерин сөргүтү тилиндери тоонан кепсеталары бут. Антон мен үс түмәгәм ылжыта олонко фез олонко маркет проекттерин аптара Виктория Алымай. Виктория, үтө күн? Үтө күнүнөн. Аха, үтө күнүнөн болдун. Бу олус интерехине эме бу коракка хаҗамын, дөкускайга хаҗамын көрөбин. Магазинеры, лаппылары, онна эхерги көрбүтүм. Бу эхеге оңхоктар гытын, онна бу оңырарга ханамытым. Бу эхеге кахаңыттан сөргүтүүнен үлелән сахалабык гыты, онна бу эн бэн идеяны тох кехе эбиккен. Бу идея сагар, устарга, эме бэн олох интерехиней көрүүлэх, уз карахтах, Кысабеккен, анан бу интерехерге мен ыңырдым, аны бу кахаңыттан сагалап кытый. Ая кыл болла бахлахты. Биги болла аны, эхе бигине олон хостор ден, магаымытыттан олата булан көрбүкүт. Тибиге Евгения Борисова ден, кытары арыйбыт магаым лап дем олып бөде хакылыда. Нючалы хакылы хаңарым анан эрдеттен олох барак ки хадда расты хакылы хаңарара бити ду хохту. Инден эдер ки ду састак ки ду ден көрөк. Көрөктөрө сыналыктарын иннине бурасты көрдө алыгынын алыгынын ден көрдө. Аха. Мен булгана олон хо фестиваль ден проект автора, ну автора идейный автора болар булам ди 5 жыл асты. Быйыл кини күн балаган айын 14 күнүгөр 5 жылын толла. Бихи быйыл болан херге турордубут. Ол атынан догордо гуден символлах. Дружба народов ден. Аха. Онтон ол олонхо фест игер боллагана мода өттүтүнен, үнкү өттүтүнен, фольклор өттүтүнен, ону таһанан маркет направление лахаты. Эко экологичный ол это айылгага тугу кухан хаджаны бир беттен да онна или оңо хоктора онна маннаңы дойду ол это хахариттен төрүттэх жон үлетин колбур ден. Аха. Антон ол олонхо маркет боллагана терилен. Ол Евгения Борисова мен Мехико Сити Мексикалары гырттакпына. Бихе алтыган манна эме кыраманды жондору мунен тирэхин ыппыт. Ол кэнниттен кырамагын болон таксыбыда. Ол таксыбыда быйыл 2 сыла болор. Опсая проект 6 сылым барды. Ну уже бәгә болбатах деп күтү. Антон бу күн бүгүн саңа олох сыбыс саңа хоктар көрдүрүүгө келилер. Бутуһунан тохоң хоктары аян ситерен котарон таарды гыты оннатан эми уркку да оңоктардан токторон орогутуй тох кергелери проект амбастан сагаланарыгар кине жон хаха мастердарын ханга таксан хер бренери кеңе гыга таһаран жоңго хер гыга таһаран атыга баран барар ден барарга көмөлө хер ден деп. Бәбит оң хуктары таарык бит ден өйдө бил сууга. Аны олгынын баран хим бир би багар бу бүтүн дүтнен аярттан килеп оңостан олор баккун. Аха. Аха, олун хим бир эн магагын сото учота продавыга терминалын банковской тугун отчётун элбек. Олеген кине боллагана тохтиха передовой онтон бизнес сфера локомотив продуктлах продукт бар болохтах. Ага. Ол анан каян алтта ый үлелен бәбит оңгулар бу болба командар уз кинеге титтен таксан. Таксыбыт боллагана бу 5 кергели көрөт. Бу материалы боллагана ювелирная бронза ден.
Оны бу бихи мен тахарар бытыгар болонхо брэнд атыттан тагыста. Бу лэлэн таксаргар холобра көрөргүт курдук бу алларангы хэ бу холобрада кергел. Туга кыра тохтах эбилях деп курдук. Аллара түтөр холобра күнептер бидим. Тоотерген аллара түтөр бил күнэ хохата бихи үңэр таңарав күн. Но опсай формата туга полностью толору мандар уз кингетиттен ейи ылан таксыбыт. Оңгоктар. Оңгоктар. Оны бихи кинилери бұдан әдер үтчаттар кәтәлілерін күрдік күна, оны біле уже 2 сыл бұп болар бұлады. Үлелән, бәбіт атылан, жону күтірі алтыған, біле наға яғыннақ кей күгаған баттыр болар ден чәпчекі хоғығы, күрі хоғыз, онына хенеге соғыз боларын күрдік күна. Тоға тәрген әдер үтчаттар қолы бұра үйті хенеге сынады, онына кендер наға уақыны баттықтарын бар баттар. Олыны анығы ұяға қайыр күрдік күні. Оның көбеден ға бұл құлы бұра күра размер тақтырден. Күра ден оны болғаны құлы бұра ән кенегеттен ұллаққына ән қартынатын көрі оған. Онтын вот до золотого сечения, то золотого сечения деха, да? Каждый ки арастан көрір бұл золотое сечение. Вот беге мен күрібінен, допустим, вот оптимальный золотое сечение ханан болуын сөбейден. Ол оны талан. То отырген каждый мастер кене бәді размерін барыр бұл. За исключением қолы бұры бігенне бітіне олар бұт басты бұллах сенделелер кенлер археологическая раскопканнан. Сердетәнлер, солланынлар, олыққа келдірелер бөде. Көрәтчілер, идалылар бұл мастердар алттан ұтырғалар қайдық растылыр еде. Маңна петтеқін әп? Бұл маңна бияқы бүкірдірер бұл лақыт нәп, қолы бұра бияқы арас алттан бар, бронза бар, үрін көміс бар. Оны тағынан мас бар, керамика бар, кумағы бар, қартыны бар, дейбіт күрдік әді. Только бопрос көтінден алттан кергел болағына, кені бәді біле қарарар спецификалақ де. Мен болағына мастер күрдік тошына қайдағы растандарын әппәппет. Олғынан бұрын бігіттен, допустим, бронзаныл бұп болықтырына, ювелеріне бронзаныл бұп болықтырына, бігі растан берек бүтін өп. Олғын б Мен специалист күрдік әппіл. Анығы ұяға, ну, если очень коротко, анығы ұяға специальный средствалар балар. Растыр. Растыр, аға. Сәп, антон бұл тоқ санаттан ден. Аян тұтан бар бүккітей. Бұл құлыбыра Олонқо фест фестивалі. Хағаланнаға дей. Бұл фестивалге құлыбыра тоқ-тоқ бары, тұғы ұтағыты, тоқ идеялақ фестивалі бұл. Олонқо фестивал мен болуаны тоқтен. Улахан бағасына. Қайдақ олығы көрім, қайдақ жон бәбәдігер сұғынны харын, қайдақ бәбәбітін күтірі алты ғарбытын, қайдақ әппін, қамын, өйбін, санабын, айар тоқпын. Бұл ағайық қылғыз береме егер, фестивал кеме егер, мен доғы еқпін өйбінден. Фестивалге кәлбіт кеге бәдің алғыстанан, растанан, үнкілен, ұллан, ұғықтан атына дейін кені болуғана өрәтчі бол батақ, кені күтті Олынны кедейтін. Тоғы тәрген ән көрәтчірі болын олар доққына ән бәң қамсамаққын. Олынқы фест болғаны 5 сыллағата тақсарығар кені идеята тоқтен әді. Абединене, әме жонны түмәр. Сомоғылур. Сомоғылур. Оны болғаны бірге. Тоғы тәрген бігі хем бір социальный
существовалар бытта, социальное существовалар бытта олей. Жон боллах бытти. Ага, олейм бәй-бәй бітін әрі кітары бол бақайсы, жону кітары бірге растанан, үнкүйлен, кәрені көрін, кәрәқсен, алтыған байар боллах бытти. Тоатырген мастер барыта дағаны, айарды кейі барыта дағаны, түгі көрірін әйеха жайар. Кімнен алтығарын әйеха жайар. Қайдақ кәпсетерін, тұғы ағарын, ол күрді көлігін мұнық анаттан маңдық мир будущего ден. Арай мир будущего бігі әтігейті ғоқ, оқсығыты ғоқ, үйері көтті, тамда чөлілікқа тардығылақ, растық ғаңарар ден болар бұтығар маңдық. Қоппоға кердіқ бітіне анығы тоқа қайдақ болады дейін бағаттан. Оны түмәр дейін өттін. Үлестерттен жол, үлестерттен жол тоқ. Бұ дайдығы қоқ. А, оны ән барыры болан үлестер болан дейін, қоқ болан өтігісті құты бұ. Бес ұл үйеретен свободный исследовател якутской культуры дейін бәйбін тоқ өтірген. Научный регалием хоқ бұлады. Олғаны бұрын бұ қаман түбі бүгін Сахарин национальный вещательный компания тігір ұстыл көтен етен Джон Байын. Одасы бей бай бұтын бұнде, Саха Байын. Саха Байын. Аға, маны көрі. Духовный культура тін. Олонхо фестен духовная культура ден. Олонхо маркеттен материальная культура ден. Олеген баланс тіқтақтен. Олонхо маркеттен әрги, аты, баран, олонхо духовный фест бұтығар Келдерін ғаңа үрі, тойық тақсанду, бігей болағаны электронной музыкаға сетіміне біт. Үр астық олонқону істен олырыр кейі ағаяқ. Қолбаң баран түрден дөмені үйті, отут дөмені үйті біліңе істер кейі ағаяқ. Онтын бігей болағаны біле олонқону электронной музыкаға сетімінер бағалақ біт. Саңа көрігі болады, аныңы үтчет саңа көрігі. Ата өтірген кенің күлін ер, ол көнеттен ол қамсаны ғаджан білі бай сақалы тұллар кенің өңі астақтарына тұғын әрі үйін тары еден. Кенеғі хөптіғ немаларынан тұғанар. Кенерге хөптіғ немаларынан ден. Мен сана бар, кенерге хөптіғ бұл батақына ұттан, Наға жүйдік бай бұт маңны құп болынан баран, шөй байдық музей көт қанды көрі Германияға дұу, Америкаға дұу тұрынан қалыр бұлайды. Онда наға жүйдік маңны дебі күрдік болуын өп. Көрәтшілер бұт айталылар, туық кергәлі кетен кәл бітейді. Бұ онлайн прямой эфиртен айталылар де. Мен бұланы бәйім наға кергел кәппәппіні. Бұ бұланы аттар тұяқтыра. Онтың бұ бұлағына тұқпын иммунитетпін қарыстыр базывай алттан металы. Оны тағанан ұты бұ қыра тұқпын үппін бөлір үрін көміс анығы. Более футуристичный. Ага. Мяхкордук. У меня было шаманское зеркало дилерсе. Олганым бұрын, мен бұл ана ікі өттүттен кылғасты кәтекпін хөпі. Олабыры бұл ана бұл Джон Интригер онына ұйытар кергелі. Оны бір өттүттен бұл ана хұрықтар ағары духовный түтер барандар шаманское зеркало дейіне де білі күттана-күттана әтәлілер дебі күрдік. Онында хұрықтар болағана білі тоқ күрдік. Ол өттін интригергелер олғынан барын білі скептически сығанна қалар. Ана сам дейлі маңына бігі иммунитет бұт бар. Оны ол сақалар ұры тұрқаттан білі үлінке бігереген. Сақаға бар дей тоқ ақытта дейін? Аға, бұ маңтан бөлен әлілер дейін. Бүйе жаба көбітігер әме тоқ ақытта дейін әбі? Аға, аға сер бітін. Оны хұрық болағына үлінке бігердер маңына ең түйен қал біттір дейін. Хұрығар білі кергер кәттіқтарына маңтан ең түйер болар. Түйес өтті түттірмін дегінен бұт түгін.
бөлөк тақын. Сөп, әсі көрәтшілер бі күтті халлар, ейіні қантын ұлағаты, ұтарқалар қастан қасқыдылы сын алақтыры дебіттер, онда кейі манна аллергиялыр дұу дебіттер. Гипо, бұ көрір ұтарғаларғы таңа тақсыбыт олыңқы бренд атыттан, кенілер ювелирны бронзы дентін оңы ғылалар. Ол кені составығыр бронзы онына олыва керер, оны индивидуальный непереносимостақ олақытына бәғат білек қытын нады. Арас тұтылықта қатак гипоаллергенный. Сыналары болылағаны үстігінші 200-тен үйе. Бұғаңа тақсы бұд кергелдер. Сәп, онтын бұл кілчі барды, бұл амиялық бұлырғы істейл. Ейіні қантын олағаты едені? Бар, бар, аға. Вопрос бар. Ейіні болағана олонқы фәстін ұлыбын. Онына ейіні Национальный художественный музейге Тимофей Степанов үлілері кәттен әме ұлыбын. Офсенің қартыналары путешествияларға даған айына тақпына ейіні ұлыбын. Құты оны бұ жынар бұт үлілерді. Сәп, онты бұл тұққат керек қаде. Бұл маңдық оңыз құғы мені мәл бағы көріп бүтім. Бәй-бәйдерер майғынғар хауыстыр құлы бұра. Бұл салыбыраға да оқ болуылар, салыбырастақты болуылар әбет. Кылджи деген? Кылджиыны, кылджи. Бұл ұрғылы стиль болуылаға де? Бұл ұрғылы стиль кене болуылағана. Бұл мастер аты аял Никитинден әп? Кенелер болуына Аял Никитин, онына Николайден ол иккен үс мастер болан оңырындар, бияға үлелерін тұттыралар. Маны болуына кем қайдақ материал, материал тұттырыттан хем бір добротнаға көстір болады. Кемера сеннегес алтыны тұтынағына тұқпай болар, нялбағар бай болар, олығын көстіутеме, тұқ плотнай күрдік болбады. Онты бүкенлер үлелері бұлыргы исторический артефакторға сөпті бәр. Бұ маңық кілді қанық научны үлелерден ұлылды бұтай. Қандық научына үлелердің ұлылып дейді. Мен ғана бір 19 сүйе иннетәңі үлелер болды бұл. Ол онына үксін, мен хіп білген бұл кем үлететтен конкретно бұл құлжи кәлбітін әтір. Әтір қағым қоқ. Әрғанды. Сөп, онтан құлыбыра біленге... Мәні әр кейі кәті әжі бұта, тұғындархан кейінетігер көрбі көп ұлуде. Тұғындархан кейінетігер, тұғындархан білі ғамай білілі ақ кейінетігер, кені мәні кәп бұта, ол кәнеттен жоннор бияқы кәлін ғақа астабыттыра деп күттік. Бұл тұғындарханға мәндік бар әті. Күргіттір кәнеттен кәтәлдерде, ол күнен Тоқ ден, айтары біленге әдір үтчет ордық түгі интерехер кейрі ден құлы бұра. Бұлыргы алық ажас бұлыргылы мағоннақ оңғықтарттан әхеге оңғырыр, оңғықтарғыдыттан ордық түгі интерехер кейрі. Әдір үтчет. Әдір көліне. Әдір үтчет ден әхе оты бестерігер дері дұу, хүбе бестерігер дері дұу. Әді әдір, әдір ха. Оды бестерігер дұу. Ол әргін арас. Хүбелерігер дері бір оға үйінен ерідір жаттыр бұлады. Онтан әме арықсар де, Российский Федерацияға қолы бұра оты талтаға дері дейін ұғабыты бұғылақ, атын андайды дойдыларғыр атын. Орты отут бестергер дері болуына кенелер білеген медные украшения. Бұл ювелирный бронза кергелерін ендірергелер. Ювелирный бронза кергелерін ендірергелер. Олеген бігі ендірергер кергелерін тағарар болақ бітте. Бұл ұтарға дұу, елінге бігер дұу, бұл бір кілде дұу. Бігі олыққа бағарар бағабытын бардын ұлбап болақ бітте. Олеген сынатығар дағаны ұдамыр ұтарға болар бұл. Сынатығаны кілдейіні ұрақ жан бағардағаны дағаны
хачмуньонин натауди. Олен кии барбут бартын убат. Ол бару чөйдә бул куанна бул. Сеп, антан бу аң хуктар мастердар олата мин өдөпинен тустус балар. Арас биеха буллагына төрдөнтен такса мастер бар. Ам бастыкы мен сырдатыкпын багарабын атылабыт токпут арчы болар. Ам бастыкы таксы бут биеха арчы. Оны кытары арчы ден түгөй? Бу кытын растыр. Сеп, бутырар. Буда. Бу манды кеме элбек токка барды. Ота кине арасыр нен хайыр бут. Биби бесыллагы да Даша ден тугун болар болды. Алтыгар тугун алтыгар кыгым биеха бастыкы Олонхо фестка Москвага маркетка арай келбите. Манны кытыннах. Олонны кинени билбитим, ол кандиттен мен эти кытыны Илан Москвага тайга ден ботаническая садка атыга ген туттарга жүрдүм. Наха хөбләбитим. Прессованы или оңа хута, онна айылғабыт бербіте растық барынан или нөңе престанан растырға ағалына ден уматтаққа хәтті 9 минуты майыр. Тоны хыта дағаны бар, түпті тағығар бар болы түйәғайын, сайын тағығар бар болы түйәғайын, онна наға стресті ағызы газованы херге кеге білі қайыр, түгі ғыр. Ити бастықы атылабыт. Хагалабыт токпут продукт. Ол кенне бу гли тойтан, да? Бу Николай Николаев тен үлелере. Анда кине манны коппалырын орбут эти бир олурга. Олору билген даганы атылыбыт. Эти бастакы токтор бу болар бу. Хеп, антын бу интерхене бай барды. Аха, бу бала кен бу кеннеки чүмечинден биле кыргыттар оңоролдор, ха? Начой дикилилеринен былы кутан, муньян, тапталларын барытын уган деп курдук. Курдук булу да онук оңроллор. Аха. Мечи. Аха, чүмечи. Хыттах чүмечи. Онна барыта бу ман бу там айылга тугуттан материаллардан. Сеп, антон беге бу устар бебелериктен бу улан ылыларын бен токти ханыгыны кылыбра. Ухулан лыбар болон хепти. Бен ханан хайдагай. Упсенен кеге аяр тахарар тугун кине бетигер ингерине хаджибат боди. Эн болгону хулабра мен рухуй дубун. Мен кахан даганы тугу рухуй дубун билбеппин. Рухуйум таксар. Оно тохтен бар, мен хана бар. Биле юридическая тоха патент тем бар була ди. Бу форманы бутугу бу биге мит болар ди. Холыбыра бу Олонхо бренд таксы буттуга именно мандык размердах биге бардак бутти. Форматын боллагана мандар устан ейилабыт. Ол гынан баран мандык размердах, мандык металга, мандык составка батча сантиметрдах бейдах бутти. Оно ровный никеллахтарына сыгы дегенилы. Ол гынан баран кинегеттен мандарус бу өбүгәгәт бая маны бартын хастаганы профессиональный холын тухары мустага ди. Онна үллестәре кынар булды. Бе үле битен чәпчәтәр бу ди. Тахс барангын ол улустыры бартын хаматалану. Кине хомый бата бу ким хомый бата бу билле бе. 11-ис уяга кине 11-ис уяга ус бу. Аха, биле хотеле албер билени туда. Олен ол гынан баран холбы атын өттүтүнен манны курдук. Эн оңор буккун холбы бир балык оңор буппутун эен үтүктү биттере, ха. Мен кебейтен төрттөк бу ди. Холбы онан тут билбетим. Холбы атын уска ме эти идея келен хеп болгач. Ото би бир орнаментальный коллективный память так болах бути. Бол бир орнамент. Бир кинегеттен бардын. Кинегеттен эре бол бакка даже эн күн ай көрөр холобора би солунан хама бут би ханна боллагана наха чөй би правительство площадь Ленина биле хетте көлөнөга биле тох алгыс тен же хаңа таксы бута ди. Би ханна боллана кергелге бар. Ол аны көрөбүт.
Лировидный орнамент көрөбөйт да, мос орнамент аны көрөбөйт. Аны хим бирен төбөгөр тугу көрөрүм. Тоқар мен тақсар бу. Аны хорогар ай бутын кини билбекке хажар олгунан баран бир ай. Майгын мүрө. Аны болон хеп. Болохот се. Антан бу хлабара бу булыргылы оңоктор сөргүттер, устар, хлабара ча бу ювелирдер. Бен кайдак соолу көрөөнү хлабара сайдарын тухугар. Өсөбидде ювелирдер аны былыргы оңоктору сайынарыга бен кайдак өстү атын соолору көрөөнү. Сүргүтүүнү де. Былыргы оңоктор кинилер туук курдук бололор, коппо курдук, форма. Ол форма боллаганы биле ол онтон хагалан уже эби киниттен халыбырастары ду тугере саңаны хаңаттан өссө бир тугере эбер ду инден механа бар главное биле тугун хааларар тугун улар пакка из жиңин хааларар из жиңин хааларан баран тоо терген хорогор болганы ол из жиңин хааларан баран тахарар фундаментин халларын баран аяр болакка антан наха олох токтук токтук жилер сабаккан алып бул серенен серенен тоо жетерген ол токторго херенен оңорор тактар токуйдуун алыс эсептеп толку дианыбын. Виктория бу аныгы жон көрүүтүн булыргы оңоктору сөргүтүүгө тилиннериге бээн үлелехе сылжарын олус үчүгей сай эдер кихидетакка бээн метоспа көрүүлех кыыс керек кыыс эбиккен анан үлегарсы тихиле баарабын ону бу ме олоңко фестиваль эми салганан бара турогар багары этибит. Күндүк ырачылар манан бүгүнгү эфири түмүктүүбүн келер эфирге көрсөкпүт этене болун жаллак болун. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой.